Ydy'n dach. Pan welodd y disgyblion ddyn dach yn cardota yn y stryd, maent yn gofyn i Iesu, pwy oedd ar fai i fod yn dach? Dywedodd Iesu, nid bai y dyn oedd hynny. Cafodd ei eni'n dach, er mwyn i allu Duw gael ei ddangos ynddo. Poerodd Iesu ar y ddaear, a gwneud ychydig o fwd. Rhwbiodd y mwd a'r lygaid y dyn dall. Roedd yn teimlo'n rhyfedd iawn. Dywedodd Iesu wrth y dyn am olchi lygaid yn y pwll. Roedd y dyn yn ymddiried yn Iesu. Aeth i'r pwll a golchi wyneb. Gallai weld am y tro cyntaf yn ei fywyd. Cerddodd adref gan edrych ar bopeth o'i gwmpas. Pan welodd ei ffrindiau a'i gymdogion ef, doedden nhw ddim yn meddwl mai'r un person oedd e. Dwedodd y dyn wrth bawb fod Iesu wedi i achau. Credodd y dyn yn Iesu a'i addoli.